Kardom, neli Sami Moromi Phangchopi, pini Hills Time Karbi Anglong thanji abang, non birta angton pen arjupon sinang. Deihori alangroi along lang kachinglu along pen banghini ariso atum apran kedam ajok Duarbagori local MAC akehai Richard Tokbi arideng pen tangka kerap dam. Omos Ingti reports, Hills Time Karbi Anglong. Pini tarik 30 arni baji 10 apor, Upper Deihori alang aroi along Martinson Teron asopo, lapen Omirton Teron, lapen Jonasing Teron asopo, Jirjar Teron. Alangtum banghini osomar Deihori aroi kejui dam, langkung along jui dam pen ajok, korak kangle ama alangtum aphan, korak kangle ngebap pon amatsi apran dam nangjuilo banghini osomar atum. Lasi laso apor ahut poriyal lapen api apo atum lapen don rap do, poriyal tame aning duklo. Lason ahut kesung kepho poriyal atum aphan itum Duarbagori MAC sir Richard Tokbi pen ajok alangli edon pen 5000 tangka alangli ta kerap pajir ponlo. Lasi alangphan tame neli Upper Deihori Local Committee a-president ta alangphan tame choro parpiklo. Lason apor ahut itum LAMP a-secretary Shri Jiten Teron, alangli sitame sang lin 50,000 kesung kepho atum aphan nangdang cherap ponlo, cherap ponlo, alangphan tame choro parpiklo. Lasi neli la-ansi pachini chotlo. West Karbi Anglong Dongkamukam Longhap pathu aklam along International Labour Day katalon pon. Dongkamukam pen Robinson Rongpi reports, Hills Time Karbi Anglong. Kadokave ta la neli nangkipu alo aphi aphi nanglitum ta nanghangdunnon, neli bangso asimi ketang abang. Karbi Anglong Labour Union pangtang nang ma? Neli le keklem sitame akaprek si keklemlo, akaprek le klem tame neli si keklemlo pusi neli rat aphan pachini ik nangkoklo. Lasi nanglitum aphan neli isi nangpachini abangke, sodak pen nangpachini abangke, prapjin pen nelitum aphan nangchingki nangchingvai ning, neliphan mate nelitum Karbi Anglong arat aphan sitame laso Labour Union aputhak ke nangchingki nangchingvai pusonte nelitum meparji pusi nanglitum aphan pachini ik nangkoklo. Kardom. Nangli men de, nangli men chethan ik. Neli men Manak Kramsa. Kardom, neli men Manak Kramsa, neli West Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong in charge lo, lapen ke dak West Karbi Anglong sitame neli masi president lo. Lasi nelitum pini labangso Karbi Anglong Labour Union pen nelitum kacharjapon kechengsi lo, lasi International Labour Day nelitum labangso celebrate mate nelitum a-flag kachingthurpon pini May Day lapu labangso kachepalonpon abangke pining first lo. Lasi nelitum labangso Karbi Anglong along sitame non ephrang kevangji along kemesenji aphan lapen khei lapen nelitum dak kaprek kaprek arat atum sitame Karbi Anglong along do, kaprek kaprek pulote nelitum kadokave ta chinilo. Lasi nelitum labangso International Labour Day laso aputhak kedopon ke nelitum keduk kesung lapen kacharjapon mane labangso la kam kachoklem lapen arni ari kachetong nang, chirup apu sak pilo pilat laso keduk o mane hem ave rit ave apotsi nelitum pini laso kejok arni si nelitum labangso chingthurdunlo. Lasi ilitum aphan Karbi Anglong, Team Karbi Anglong atum sitame pini ningduklo, nelitum Karbi Anglong Labour Union pen nelitum aphan nangcherap chetudun ning apotlo. Sitame nelitum alanglitum aphan pachinidet aphi sitame nelitum aphan pini kevangve nangkerapre lapen nelitum alangliphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan sitame neli amatsi labangso alo pilonglo mate invitation alo alangliphansi neli pajirlonglo. Sitame pini arni kopi pusi nelitum aphan nanglangdunding ma mate nangrapdundedet ma, lake nelitum ningduklo lapen dak Dongkamukam Town Committee a-chairman lapen dak Town Committee a-commissioner lapen dak chairman do lapen ke West Karbi Anglong along sitame along kaprek kaprek a-chairman atum sitame do. Sita pini arni nelitum aphan pi pusi nangrapredet ma, lake nelitum dak kachetong do-an mate Karbi Anglong arat an sitame ilitum ningduk nang. Athema pi apotsi itum labangso a-flag chingthur nangkoklo. Lake nelitum mate neli hoi pen le labangso kejapon lapu kali, international itum India pen kaprek kaprek ahavar along sitame nelitum do. Sita pini arni dak Team Karbi Anglong atum pi apotsi vangvedet ma, lake nelitum ning oipik anlo. Lasi prapjin pen vang asonte meparji, lapen nelitum aphan keduk kesung pen laso nangpajokji aphansi neli pachini ik nangkoklo. Lapen ke nelitum kedamtang arni sitame kopi apotsi nelitum kakesung kachetong nangrat ma, lake nelitum penang aduk dolo lapen Bangalore, Chennai atum sitame kachongdat atum dopik lapen lahai kacheraikomji aphansi nelitum labangso Karbi Anglong Labour Union amahang pathek nangkoklo. Lasi ningkan 2000 ra ningkan 1900 aningkan si nelitum labangso Karbi Anglong Labour Union amahang pathek ponlo. Lasi nelitum aphan nangrap nangji apotlo pini. Sitame nelitum aphan nangrapre, alanglitum dak vangve lapen nelitum aphan nang ajat pusitame nangthan nangji apotlo. Neli phone number sitame alanglitum along do, ta nangbirta te vangve lapen dak Rongkhang homosti local EM Horen Sing Bey akehai alangli sitame do, pi apotsi vangvedet ma, mate nelitum aphan nangkelang heje ma, mate nelitum aphan nangkelang selet ma, lasi nelitum aphan prapjin pen nanglang asonte meparji, Karbi Anglong Labour Union aphan mate nangkehijim o ma, mate nangkelang selet ma, jongsi nelitum aphan nanglang selet nangkelang hejim pulote nelitum a-labour aphan kam nangchotoitedet nang, lapen aketer ke-ar sitame nanglitum kevar aphan toitedet nang, lapen ke nelitum tovar along sitame nelitum ephrang kevangji pen abangke kangkir mate kebon kangkir ta nelitum phabonji. Lasi alanglitum prapjin pen vang pu asonte nelitum ning oi-edetji apotlo lapen pini abangke vangvedet apotsi nelitum ning duk ning oi abang dokoklo. Lasi PWD atovar sitame mate thedung thedung atovar along sitame nelitum aron do, nelitum le klemkle pulote komatsi. Isi choningri alamthe lapu henlo. Non kevangji niphai 3 May arni nelitum Karlitang Sumle Ronghangpi aphan chesong ponji, alangli mesen pen justice kelongji aphan, lasi dak Mukle Semson Sing Ingti Park pen ho Bahuni adolso lapen ke dak thana an memorandum piponji. Laso ahut kadokave Karbi Anglong rat do-an sitame nangcherap nangchetongdun do pusi nelitum pen ningthelo, ladet pen puthot Karbi Anglong along kaprek kaprek keklem hamphang mate press media do-an, mate YouTubers do-an, mate isi choningri alamthe lapulo, halaso arni nanglitum kadokave sitame nangcherap nangchetongdun tha, mate nangcherap nangchetongdun po pusi nelitum dak Rangphera havar pen nangchoningri-iklo. Nangphan kachetong. Karbi Lunkan Kimi kasonse pon lake akehai Jugnu Bey pensi sonse pon iklo. Nangphan nangkelong, bai ne seng kangsam. Nang alun amen lake Kachetong. Kurvangthu lapen nangphan ne kachetong. Nangphan ne kachetong, cheng pen o. Alangli Jugnu Bey pensi lun pon ik lapen amethang si cheparjan pon iklo. Labangso alun kan arjan jongsi lang ikji pute Jugnu Bey channel along humri dam iknon. Pini abirta ke lapu-ansi kangton iklo, lang ikbom tame, dome thakme, kurvangthu.